Bang. Interaksi dulu. Belakang. Lama-lama ke belakang. Lama-lama ke belakang. Lama-lama ke belakang. Waalaikumsalam. Ya. Nanti Pak. Golok nanti itu. Ya Pak, ada apa nih rame-rame? Datang ke tempat orang, Taruh, taruh. beri salam kage Bang, permisi kage. Bang, kalau memang beri kondangan, amplopnya Bang tolong diisi. Ayo kage tahu nih satu rombongan lewat sini Bang kudu permisi. Tolong ini apa yang ditanyakan beserta anak yang paling ganteng Bang Krisna nama menang kalau kedatangannya kurang enakin ya saudara-saudara semuanya. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Bang, orang boleh kurang ceramah mau ngomong dari sakitin hati. Bang Krisna datang sama orang tuanya dengan segala hormat, ngomong aja dengan senang hati. Waduh. Bang, di sini kalau masalah TV masalah gampang. Suruh banget sih. Kalau Bang Krisna makan buah kenari, jangan ditelan Bang biji-bijinya. Kalau Bang Krisna sama orang tuanya, sama rombongannya udah niat datang kemari, nih jawara-jawara sini pengen tahu apaan hajatnya. Waduh, abang belum dibilangin apa tujuannya? Ya kagak tahu apa dia mau vaksin rame-rame sini. Hah? Bang Krisna udah ngomong belum? Iya, jadi ditanya manggut-manggut aja kayak burung pelatuk. Dia bilang begini, kalau perempuan jatuh di petik, jatuh satu di buntutnya. Kalau bukan lantaran wanita yang kotor dan cantik, kalau bakalan Bang Krisna datang kemari. Waduh. Jadi urusan anak perawan nih, wanita, Bang Krisna datang kemari. Ya urusan anak perawan masih urusan nenek-nenek di kemari. Emangnya di sono udah habis anak perawan, Bang? Bang, bukannya sombong apalagi takabur. Kenapa? Udah 99 anak perawan datang ke Bang Krisna. Oh, mau sama Bang Krisna? Ngantri sembako. Ya. Bang, salah abang di lemari. Tapi sayang Bang, kakinya cuma 3. Nggak salah Bang Krisna sama orang tuanya datang kemari, tapi sayangnya anak perawan bonita udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Baru tadi pagi dipanjerin. Waduh. Hah? Gimana Bang Krisna salah nih udah ada yang punya. Ya. Terusin, apa terusin? Apa yang kita kawin sama janda banget ya? Nah. Nggak mau Bang. Yang dia cinta cuma satu-satunya, hampir dimana tetap dia belain. Biar kata Ponita udah ada yang punya, Bang Krisna kagak ngerti dia mau jadiin. Jadi abang mau jadiin juga Bang? Jadiin. Baik kalau begitu Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini palang pintu gak bakalan ngizinin Bang Krisna masuk sebelum penuhin dulu syaratnya. Jadi mau masuk ada palang pintunya. Nah iya. Kate Pak Nyoman jangan kate palang pintu, palang kereta digigitin. Waduh. Kalau abang maunya begitu, sampai di mana bakal air turutin. Abang mau tahu syaratnya? Mau tahu? Bang, lain dulu, lain sekarang cari orang cari mantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih, hadapin jagoan Kemanggisan Bang satu persatu. Mana jagoannya? Nih, lu kasih unjuk, cewek lu mau diambil. Kayaknya habis. Eh bang, kucing kurus pakai celok. Pedro sih ditolong. Oh. Jagoan abang belum diimpus kayaknya nih. Mana? Iya. Udah vaksin ketiga dia udah kena. Oh, gitu. Nih jawara bang dari Betawi. Iya. Dia bukan sekedar jago silat. Iya. Dia sekolah selalu ranking 1 nih. Ranking 1. Iya, pernah sekali dikasih soal matematika 10 soal cuma 1 dia yang salah. Oh, yang 9 benar. Yang 9 dikagak isi, susah bang. Udah. Oh. Jadi sebagai simbol keberanian laki-laki, aktualisasinya melalui perkelahian. Mesti bisa berkelahi. Kata Bang Krisna, ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa dia beli. Musuh kagak dicari, tapi kalau datang pantangan buat dia lari. Bintang sawan awan, ayo hitungin 1001. Berapa banyak di Kemanggisan abang punya jagoan. Ini jagoan Bali yang ada pun satu persatu. Emang ayam. Bang, kalau abang mau tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu kali semana. Abang mau tahu mana jawara? Nih, saya buka sedikit permainan. Minggir, Bang. Oh, Ini jago. jagoan. Iya. Saya bukan ngomong sombong bang, tidurnya aja di atas punang. Oh, sakti dia. Bukan sakti, dia punya rumah. Ya, warisannya habis. Cukup. Iya. Kalau mau banyak datang pagi-pagi ke Roblong. Oh, diajarin silat. Mandiin burung. Ya. Mana jagoan abang? Nih. Nih, muridnya Bang Jati lawan. Waduh, botol kecap mau lawan aja. Bukan botol kecap. Abis deh. Botol infus. Pantesan bawa abang. Iya. Badut tancol. Ayo bukan badut tancol. Abisnya. Boneka mampang. Pantesan badannya gede. Waduh. Bang, kalau tai bang itu matanya gado-gado. Biar kata payu tak adanya Aliando. Orang itu artis. Kenapa bang? Kalian tuh artis. Bukan tukang tambal ban. Bang, batu akik, batu combong, batu bergambar ikan mujair. Air bukannya sombong bisa jalan di atas air. Abang bakal balap. Orang yang semata kaki. Ya, bang, buat semangke buah pepaya paling enak buah rambutan. Nih asal di bukit kota ini 13 jahitan. Ucus buntu. Wow, ucus buntu, bacok. Kebacok. Aduh bang, bukan meme, Bang, kubu-kubu. tepuk tangan meme. Lanjut. Iya. Oh, bos. Lanjut, bos. Iya. Lanjut. Saya pikir tadinya ini yang pink ondel-ondel. Rupanya bisa bergerak. Bos, hati-hati mata lu keluar. Bang Eh, dari sononya tenang. Lain Oh, dari ada sana. kita menang, kalau kalah balik lagi. Iya. Iya. Ya. Wah. Lu keluarin jurus lu, Cok. Yang sungguh-sungguh diajarin sama Bang Haji Jati, Cok. Belajar silat Iya. ya. Tolong sendal di musola. Kalau dari silat. Aduh. Aduh. Oh, eh. Udah bijinya colok, bijinya colok. Oh. Saya baru tumben ngeliat jagoan matanya ukuran XL. Oh. Eh. Ya. Tuh. Awas mau dibacok lagi, hati-hati, hati-hati. Ya. Lu bikin malu Bang Haji lah, lu bikin kalah. Udah boleh masuk, Bang? Tar dulu. Nih, lain. Mana lagi jagoannya keluarin? Waduh, ini romanya jagoannya darah tinggi. Oh iya. Nih, Aldebaran Ikatan Cinta. Oh. Ini bapaknya anti. Izinin Bang Anten ayo masuk. Kakek bisa. Kenapa ya? Macan tutul mati ditusuk. Iya. Dimandiin aku. Kalau abang bener pengen masuk, pakai dulu sampai palang pinggir. Waduh, jadi abang kita dilangkain. Iya. Abang tiduran, saya langkain. Enggak. Cocok. Bang, tolong jualin sekarung padi. Padinya dibuka pakai gunting. Iya. Nih, kenalin nama saya si Dadi, mantannya Ayu Ting Ting. Waduh, Ayu Ting Ting artis. Tukang sayur. Bang, rukun Islam 5 perkara. Ya adat yang paling pertama. Di sini abang jangan cari gara-gara, ntar abang pulang gila rame. Wah, serem banget. Baik bang, kalau begitu bang, silaturahmi bukan cuma hari lebaran. Kalau perlu tiap hari bikin kesadaran. Iya. Nih hari kalau menemukan jadi kurang, yang penting kita jalan-jalan persaudaraan. Nah, dari tadi kek. Waduh, lu bohongin gue. Dari kata abang, panyoman aja bohongin. Wah. Ntar kagak dibayar lu. Pak Nyomong dibohongin yang bayar siapa entar? Udah, udah. Hus. Nanti beneran banget. Buset. Ini penentuan nih, Bang. Iya. Iya. Ini kenapa yang diminta syaratnya mesti berkelahi? Berkelahi di sini Bang sebagai simbol keberanian laki-laki. Iya. Karena dia punya keberanian bisa mengatakan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Oh. Yang kedua dia bisa melindungi keluarganya dari hal-hal yang tidak diinginkan. Iya. Yang ketiga Bang, Apa itu? dia berkelahi di sini kurang kerjaan. Emangnya kenapa? Bang Krisna yang kawin yang pada berantem. Iya, sih dibayar bang. Iya. Panyoman terusin. Ya, Pak, tambahin. Iya. Kenapa jadi kayak begituan tambahin? Ini hari rebutan warisan. Nggak bisa. Iya. Kan udah tinggal kontrak. Ini penentuan nih. Iya. Ini musuhnya. Iya. Dong, matai kontol. Ini musuhnya dong. Waduh, mainnya beneran banget, Dan. Iya, dibayar duit beneran. Perasaan semalam latihan kagak kayak gini. Oh. Ini bang ondel-ondel. Ayo, Bang. Putusin. Tenang aja. Ya, gua minta kopinya. Yo. Kopinya kopi. Hap! Jet. Blas! What? Iya. Wah. Nah, enak tuh. Udah bang. Bang, Eh, ini siapa sih bang? Bidadari? Hah? Siapa dia? Dia anak yatim bang. Bapak lu masih ada? Matiin aja besok ya. Maksudnya penyakitnya suruh matiin. Gimana bang? Ya. Syarat pertama berkelahi sebagai simbol keberanian laki-laki jagoan apa? Lu udah joprak. Apa rombongan udah boleh masuk? Ayo minta syarat yang keduanya bang. Apa bang syaratnya? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Ini bertahun-tahun anak sini supaya mengaji lagu si abang yang pengen dengerin. Baik dah bang, sebagai simbol orang yang taat agama bukan Islam tapi kayak kudu ngaji. Iya. Tariknya lagi sih deh. Nah iya. Ya man yurja fil qiyamati hayyuna ummun uraja inna jati ala Gimana bang? Silat udah, ngaji sebagai simbol orang yang taat agama juga udah apa? Rombongan Pak Nyoman beserta anaknya udah boleh masuk. Bilang mangga bukan sembarang mangga. Buah ini bang, ayah alap-alapin. Nih, ayah di sini sekeluarga bangga bukan sekedar bangga. Calon mantunya Bang Krisna yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang rombongan. Alhamdulillah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terbata dan pengiring mempersiapkan diri memiliki langkah mempelai pria atau kita Dewa Gede Aditya Putra Kresna yang biasa lebih cool namanya Kresna. Kami pengantin wanita untuk Mbak Ika Purnamasari Esito dan selalu manis kita panggil Mbak Tita. Tentunya Bang Kresna dan Mbak Tita hari ini di hari yang sangat yang penuh dengan kesukaan.